salatalıkları getirin. Sen kafana göre takıl. Ne istiyorsan Ne? onu yap. Sen şu an Domates. bir şey getirme şu an. Şu an bir şey getirme. Otur. Ben orada şey yaparken isterim. Hepsi falan. Marul falan alacaktım da burada Ben zor, yok be. zor olur Yok, dedim. Yok istemiyorum. Hı? Ben marulla böyle bidonları tek tek yıka. Aha, yani... 3 kere yıka, 5 kere yıka. Ha. Benim kız isyan ediyor bana. Eve ıspanak marul aldığımız zaman var ya. Hayır. O ay bana su faturası var ya 2 katı geliyor. Yok o tür şeyleri ha. Ben tek tek o yapradıkları tek tek yıkarım. Sirkeli suda bekletirim. Sonra çıkarım bir daha yıkarım. Yok. Manyaksın sen diyor ya. Ben kışın marul kullanmıyorum. Çok fazla. Çok nadirdir. Lahana, kırmızı lahana, havuç, turp, rendele otur aşağıya. Kavuska. Beyaz lahana değil mi lahana? Heh. En güzeli o. Kırmızı lahana, Ha. bunları ince ince Havuç, maydanoz. turp veya maydanoz tamam neyse. Oh. Aynen öyle. Bir 10 numara salata. Yıkama derdi yok zaten. Zaten şey yaptık. Kız. Demlendi mi çay? Niye demlemedin mi? Eski çay. Çünkü içilmeyecek. Yoksa durumu sıkıntılı durum. Ben ne zaman içsem feleğimi şaşırıyorum. Biberden bu çaylardan sonra yemeğe gidiyorum. Sen şunun içine bir çalkala. Vodka. Aldım. Yine şey. Absolut. İçtik. Yaka. Yattı. Ben de aşağıya toparladım falan filan hesap kalmadı. Şeye koydum, lavabo koydum. Bu ekmek şeyleri vardı. Şey yapmasın diye onları sudan geçirdim. Sabah yıkayacağım. Ses geliyor.
körlendim. Haberin olsun diyor. O balta zaten kesmiyor ki, ağırlığıyla kırılıyor. Evet. Bunu dışarıya doğru mu alalım? Abi elin yanacak. Onu